I di un abogado pa un otro abogado, e sospechoso venezolano ku a drenta ku su outo den konsulado di Repúblika Bolivariana di Venezuela ta liber pero bou di fiansa. Esei ta un areglo nobo ku ta posibel awendia den nos leinan. Spesialmente stranheronan por paga un bòrg pa por sali liber pendiente investigashon i tratamentu di nan kaso penal. E imágennan aki a kousa masha impakto na Venezuela, e di dos merkado mas importante pa turismo di nos pais. E palabra atentado a zona for di direkshon di representante diplomátiko di Venezuela na Aruba. A purba hasi komo si fuera ku ta un akto terorista tuma lugar aki na Aruba, algu ku hues a desbaratá for di mesa. El a permití e sospechoso venezolano bai den libertat kondishonal, marando un lista di kondishon manera e mester ta disponibel pa investigashon pa tratamentu di e kaso, e mag biaha kuantu ku e kier basta e laga un bòrg di 100,000 dòler atras. Un di e motibunan ta ku e sospechoso ta un komersiante i kier sigui traha i hasi negoshi. E persona tin un negoshi na Venezuela pa cual e ta duna servicionan tanto na comercio venezolano pero tambe na politiconan venezolano y na gobierno venezolano. E tin un interes grandi pa keda neutral den cualkier asunto politico. Mi a mustra huez varios declaracion di hendenan cu conoce bon cu nunca el a yega expresa su mes di un forma politica, politico, dus e no ta duna opinion riba politica. E ta e tin interes tanto na Venezuela como na Aruba pa e no haya su mes envolvi den, por ehempel, protesta ni contra gobierno ni contra cualkier instancia. Y e mala suerte cu e tin ta cu ora cu el a haya e accidente aki, e accidente a tuma lugar net den e consulado di un di su pais unda cu tabata tin protesta e dia ey. Pero hiba na cuenta cu e persona aki no tabata na Aruba e dia ey. El a yega Aruba dia cu e accidente a sosode, te dia ey el a yega Aruba, el a sali cu un par di amigo, anto nan a dal basta drinks y ora ta bayendo pa cas e cos ki a pasa. E abogado no ta di akuerdo kon Ministerio Públiko a purba hasi e kaso muchu mas grandi ke ta. Nan ta bisa den prensa ku no por papia di un atentado terorista, pero si ta akusá sospechoso di a kometé un akto terorista, ku un kastigo máksimo di 12 aña di prizon. Loke ku e fiskal a trese padilanti pa trata di detené mas largu tabata un artíkulo den lei ku ta eigentlik e intenshon di e artíkulo ei ta pa si hendenan ta kometé aktonan terorista. Ke men si un hende ta disidí ke ta bai destruí un edifisio, por ehèmpel un edifisio gubernamental, si un hende disidí di pone un bòm den un edifisio òf algu asina, e artíkulo a skibí pa e tipo di aktonan fachista, fashista òf terorista asina. E artíkulo ei no ta skibí pa un hende ku den su estado bou di influensia di alkohòl a kousa un aksidente i a dal un kurá benta bou òf a dal den un edifisio. E artíkulo ei no ta p'esei i p'esei hues no a akseptá tampoko Pa usa e artíkulo ei pa mantené e persona ki detení mas largu. Hues a haya ku e tipo di kasnan aki generalmente ta wòrdu atendí dje forma ku el a wòrdu atendí ku e persona aki tambe i esei ta e manera ku e hues a atendé. Den komunidat tin biaha sa haña impreshon ku no tur hende por afòrt hustisia pasobra ta parse ku esun ku tin mas plaka ta logra mas benefisio. E abogado defensor a refutá e pensamentu robes aki. E impreshon ei ta eróneo, no? Pasobra un si tabata un rubiano, probablemente e no mester a pone ningun tipo di garantia. Hopi biaha hues na Aruba ta suspendé detenshon di hendenan lokal sin ku nan mester pone ningun tipo di garantia. Garantia ta wòrdu poní partikularmente den e dos último kasonan ku bo ta menshoná, na ora ta trata di estranhero ku tin nan interesnan pafó di Aruba i ku nan ta liber pa biaha, pero nan tin e obligashon di ta na Aruba ora ku nan kaso bin dilanti. Si en kaso nan no presentá òf si en kaso nan no kumpli ku kualke órden ku wòrdu duná dor di fiskal òf dor di hues, nan ta pèrdè e garantia ku nan a pone. Un arubiano no mester pone garantia pasobra un arubiano ku ta biba akinan, si en kaso e no presentá, nan por bai busk'é fásilmente. Un arubiano no tin no di pone garantia, pues bo no por bisa cu ta un discriminacion, al contrali, ta un garantia cu solamente stranheronan mester pone, un arubiano ta den e posicion mas faborabel unda cu arubiano no tin no di pone ningun tipo di garantia. No ta conoci si e comerciante lo regresa Venezuela mesora of si e lo keda Aruba mientras tanto e ta warda tratamento di su caso. Te cu awor, e acusacion ta mas bien stuur auto burachi y causa un accidente. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Ta bon pa menshoná ku e kaso aki a kousa basta daño na nos imágen pa ku Venezuela, perdon, a krea un impreshon komo si fuera ta algu hopi mas grandi i hopi mas serio ku a sosodé siendo Aruba semper tabata un pais bisiña masha pegá i stimá. Ku Venezuela. Di nos banda, sigur, ni na nivel di gobièrnu, ni na nivel di komunidat, no ta mete den asuntu interno di polítika venezolano.